interest of the country and interest of the world. Ka chisien kani toh ka jingpynbna, khamtam ya ki volunteers kiwa em, da la wiar ka sien Edna, wa sñiawbha ki u pynbniah, wa du kiwa em bynta donhi, du hoi u em, da la wiar ka sien Edna, wa u e lad ya ka jingchlam, ya ka mut khnong, wa ya ka khnong Blai, kamjooh leh ya ki dong ki chnat, kiwa da jied kyrpang ya neibynta wow rah ki ya ki rong ki yong ki ha ka sien Edna. Nadien kattu yow yoo i ya ka deiñkhlam ka yong ka Pon, na yong rngat wah wow pynñiar ki ha ka sien na. Hadien wa da dep ka bam tyngkong ha Yong Rangad Wah, kattu u ye u pator wa u Synod President wa ki kiwi waroh u pynhiar noh ki ya ka diengsan yong kawei ka symbol ha ka ktien Aitnar. We are here witnessing the Deiñkhlam from Rangad Wah clan, which will be presented to the Aitnar Sacred Foot, leading by u Pator and Synod President. U pator, u Synod President, u kñi wa ki kñi yong ka, wa ki Rngad Neng, wa ki Rngad Wah, wa ki kñi, da pynhiar ki ya ka diengsan ha ka ktien Aitnar. Now we will be having offering of prayer to the ktien Aitnar in the presence of the Pator and Synod President. The participants duly comply with the SOPs, maintaining the social distancing, and will be offering a prayer, leading by the Pator and Synod President. I ngooh i dem ha ka ktien Aitnar, yow yoh i kyrkhu kyrdoh, ym hoi em i kha kmong, manda em i chad i phi ha yong ka ktien Aitnar. prayer offered by Isto and President, seeking aim in our blessings and her protection from any unavoidable circumstances or any unseen action during the course of celebrating the Behdieñkhlam festival. We are also observing how the participants may feel the cute and social distancing, even while marching out of the Ei nang ko, ya i yung na tiang ya u, ya ka dei yang na ya ka dei. Hadien wa da dap ka pyntiang pyndan ya u Ngeh, da sdang ka pyntiang pyndan ya u Ngeh. Ka khnang ya ka teng ka wat ka ja, kam ka pyntiang pyndan ya u Ngeh. Dang ka pyntiang ka tu, ya ka dei che ka dei khan, da yung ya u, da yung ya. Ha kani ka kynti, yoh iwa da yakhnad da u Pa Daloi, u Langdoh, u Senior Citizen, da ki san da ya, waroh ki da dep ki la sap na yung Langdoh, ka wa pynyoh ki ya ka jingchah ka jingkam ha ka jingkam. And now we are witnessing the beautiful from the Langdoh. Heini da pynhiar i ya ka Ktien Khlam yong ka doh. Mai da i brang yong ka doh. Yow yow wa ki sang ka ki. Ni sa pynkai ki. Ya ka um. Da i brang yong ka doh. Yow man yow yow. Kani da dep u em, katwan kiwi wa da pynriah ya ka dieñchar yong ka doh, wow pynkheiñ ya i kyndit yong ka, kamjooh leh yow pynkynriah biang ka rud biang. Ri katu neini, u yoh i bam nyngkong ka por u khmat ka Fred Ayong Rngannain, neitæ ki khon raij wa dang pait ki ka Sangpur Shnong, yoh u pynhiar jaiñar. Ki kmai raij u pynpoi ki ya ki rot buk leh ñiar, tangwa ym pu pynhiar ki cha katæ ñiar, khlem yoh bor na u Daloi. Katkam ka order, ym hoi u hiar ha ka sien eh ñiar. Kiwon kiwon ki khon yong ka Demtri, tak ym pu hiar ki dieñseh ki dieñchar na yong rngat wah, wei pynbon wa na ka yong langdoh, wei pyndoh. Neibhah ym pu dep pynkyntang na ki waheh ki wasan. Manda dep hiar ki dieñkhlam pyn-ar, kattæ da dep pynkyntang da ka wow ka dep, da ye u hiar wa boon wa lang. Neitæ i por leh, katwa ym pu tympat ya ka symbud khnong ma khlieh chnong, ym pu ye u pynhiar ya ki rong ki rup ha tlu yong ka Syiem Eknar. It was as per custom that no members of the Niamtre Sieñ can dip themselves into the Aitnar sacred pool unless and until the Dieñkhlam ka Bon from Rngatneiñ, from Rngatwah, and the Dieñkhlam ka Doh from Yunglangdoh is to be dipped in the sacred pool. Also, after sanctified of all the elders, then only the Kmai Raij can bring the rot and present it to the sacred pool. Thank you. In the fight against pandemic. Heini por daw yoo i ya ki kynrad, hei wow hiar ki ya ka symbud chnong. Katkam ka yong u rit, yoo i ya ki kynrad. Hapoh por em ka klam COVID-19, da yoo iwa kloi ki kini ki nongtrei, khamtam yong ki ka longyar sawdong yong ka symbud chnong, neibynta wa yow em ki ngooh ki dem, yow yoh chait ya, man ha man dem. Unlike normal times, where everyone fights and struggle to have a touch of the symbol. Locality of Nongwang. On behalf of my family, I convey our deep to I would like to comprising of two words, which means to ward off or to drive away or to chase. One way, one could be a very good example of what is the suffering of the humanity. A snake of enormous proportion, which has engulfed the entire world, which is the COVID-19 or the coronavirus. It is worse than any plague that mankind has faced. It is documented history. But the festival, I am sure, with the prayers of all, will be able to bear fruit by chasing away this plague which is known as the Thank you. Thank you. Biang ma. Ha? Biang ma. Come to point for the first man. Haru. Haru. Heini por wa da dep ya ka jingpyndep niam hapoh ka Syiem Aitnar, kawa da pynhiar lut ya ki rot na ki lum ki pdeng nadooh ki khon raij mai raij. Kamjooh la da dep pynhiar ya ka support nong wa ka chnong Blai. Man ka por kawa i yoo skhiat ya ki Blai emlang ki chirup i. Nadooh wa yoh ya i bnai khyndaw iwa chit ka khia nadooh sdang ka jingpyndep niam. Kamjooh la wa ki paidbah nadooh ki khon yong ki niamtre, ym yoh bynta, yoh bynta ha wi chalang, kamjooh la kiwi dong ki khon yong ki niam, kamjooh la ki jingyakrehlang yong ki waheh chnong, ki nongyalam chnong. Neibynta wow pyndep ya ka niam Behdieñkhlam da ka jingpynduna ya ka jingbun paid, neibhah wa em kani ka aiñ yong ka sorkar wow yada na jingpur yong ka dieñkhlam COVID-19. Em ka jingkyrmen wa hadien ka jingpyndep niam, kamwa ya ka niam Behdieñkhlam da seng nongrim na ki, da yoh nongrim na ki ma ki woh ki brim wa jah, toh ka niam wow yada na jingwan yong ka khlam, ka bam ya jingthung jingtep, ka khlam ka bam ya i khih i khan i kamai i khih, ka khlam khamtam ka bam ya ka jingim yong i ki bru kawa wan heidur iwa ktah na u bru ha u bru, na wi ka chnong ha wi ka chnong. Karamtæ em i kamwa da dep pyndep ya kani ka niam, kamwa da dep beh ya kani ka khlam ka deit kawa lamba ka jingleh niam, iwa ki Blai, iwa i ngooh dem i wow yor ai ki i bru hapyrdi yong kani ka jingeh, wa i kitbok kitrwiang ya waroh ki khon ki riot ki paid ki phlang, wow em mynsiem iwa skhem, wa ym hoi em iwa jingkyrmen. Ma ni pyrthai, da e u Blai u chakri, i da chakri ki katkam ki hukum wa ki adong ki yong u. Iwa ka niam ka luti ko yoh i jingkyrkhu, ki rukom ko wanrah ya jingkong kyntang yong ka jaitbru. Da pyndep ya ka niam ka rukom neibynta iwa roi ka ri wa ka jaitbru ha chluk yong ka pyrthai. Khublei chibun, e khublei waroh kiwa ksoh tilang neibynta wa pyndep ka niam Behdieñkhlam ha ka luti yong i mania niam ya. Kani ka por no IC.